chichewa chija chimene amanena kuti kundisokosera kulinga utamva. Izi zimatanthauza kuti kaya wakamba chinthu chabwino kaya wapanga chinthu cholakwika, koma uyo amene akuyankhulayo chimene chimasangalatsa nchonena kuti iyeyo wamva. Chifukwa amakhala ndi funso, amakhala ndi komenti, amakhala ndi chonena china chakebe chosonyeza kuti iyeyo wamva. Chidzukulu cha Mayi Mzunga Emmanuel Leya Makatani, Mpalamatabwa Msema Mitondo, wena wamanena kuti mfumu ya ndodo, omalizisa kunena kuti Paramount Chief, Morrison Village, TH Galu, ndiye kumene ndikuchokera. Nkhani yayikulu imene tikukamba mmawa lero ndi ulendo othamangisana ndi Malawi kukamubwezeretsanso mmene alili. Koma Malawi yuti nkonza bwanji? Pali njira zambiri zimene tikuyenera tiziyang'ane kuti kodi apa pakuyenda bwanji, nanga apo pakuyenda bwanji, posatengera chipani chimene awo akuchokera, boma limene lilipo tsiku la lero, mpingo umene ali, kaya ndi masewera a mpira amene iwo amatsatira. Koma nkhani ndiyonena kuti tonsefe tiyende limodzi ngati mujama chitira bongololo. Nyimbo imene ndikuimbayi kapena kuti ikuimbidwa apayi ndi a Thomas Chenkhumba Chibade, akuti kodi ife tikhale chonchi. Ndi munthu wamayi amene akudandaula kuti kodi nchifukwa chani amuna akungotira mbalala. Tikonzanso kuitenga nyimbo ingonena kuti amuna aso akhozana kuti nchifukwa chani wanthu amayi akungotira mbalala. Nkhani tu ndikhalidwe. Kodi iniyo chikhalidwe chanu nchotani? Amayi akukukondani? Abambo akukukondani? Kuti akufuseni kuti kodi kapena kunyumbako kulera munthu wamayi kapena wabambo, nanga chikhalidwe chanucho nchotani? Chikhalidwe cho ngati sichabwino, zinthu siziyenda bwino. Ndikufuna kunena kuti kuboma la lero ngati chikhalidwe sichikhala bwino, dziko lino siliyenda bwino. Zipani zotsutsa ngati chikhalidwe sichiyenda bwino, ndiye kuti ma checks and balances amene manenaja satheka. Chifukwa inuyo chikhalidwe yanu nchonyasa, chomongokukana kunena kuti iyayi awa akupanga izi tipange motere, inuyo mufune mukhale dolo pachina chilichonse. Chifukwa chanena kuti inuyo muli pamwamba pa anthu enawo, zimene sizithandiza dziko lino. Koma kuti liyende bwino zikufunika zonse tiyendere limodzi. Ndakhala ndikukamba nkhani yodzudzula chipani cha UTM masiku amene apitawa, kunena kuti kuli ka elementi konyasa kwambiri pamene wanthu ena akumalemba ma social media osiyanasiyana kunena kuti olemekezeka akambala ndi anthu ena akusokoneza chipani cha UTM. Mukaziyang'ana mukayitenga ango mene zinthu zikuyendera sizili choncho, koma mukaziyang'ana pena pake zikuoneka ngati kuti ku chipaniku kuli akavuwevuwe amene akufunika asokoneze Dr. Dalitso Kabambe kuti asachilamulire bwino chipanichi. Anthu ku chipaniku ayambeko kumathawa chifukwa cha moto umene kumachitika. Ichichi nchibwana cha Nchombolende. Ku chipani cha UTM kukuoneka kuti kuli anthu ena kuli timilungu tina timene tikuzimva kuti iwowo ndi madolo, iwowo ndi anthu ozindikira kwambiri. Masiku apitawa mphekesera zimene ndikumva kunali kusayankhulana bwino kwa anthu ena mchigawo mzinda wa Lilongwe, kunena kuti amafika mpaka pomanenana kumanena kuti iwe umakhala uli ndi chibwenzi ndi akuti, iwe umapanga zakuti, kunyazitsana kapena kuti kuchita jama timati bullying, kusafuna kulemekezana, mpaka zinapezeka kuti anthu ena adakasumirana kumeneku mpaka ukamangitsana. Chimene chandiseketsa kwambiri nkhani zachibwana ngati zimenezo, mpaka utsogoleri wa chipani cha UTM mbali zina kutenga anyamata kapena kuti minibus yachikhalire ulendo kumene kulilongwe mpaka ku police station kumene kukhangati kuti kufuna kumayamba kuzunguza kumene kuti iyayi amene atuluke. Zinthu izizi ndimanena kuti mchibwana chimene DPP idachoka mboma 2019 kapena 2020 chifukwa chonena kuti ankagwiritsa ntchito anyamata azikwanje kunena kuti iyayi ifeyo malingana ndi mbamvu zathu, ifeyo malingana ndi udindo wathu palibenso amene angatize zochita, ifeyo tikuyenera tipange izi zimene DPP ija idachoka. Ndi chifukwa chake
akuluakulu achipani cha DPP imene amachita kampeni ananena akuti ifeyo tikabwera zibwana zimene zinkachitika zija sitizachitanso. Izi ndikukambazi ndi zenizeni inetu sindimangokamba chifukwa ntchito yanga ndi ulendo wokakonza dziko lino umene tili nawo pa ntchito yachikulu choposa kuwoloka nyanja. Tikuyenera dziko tidziluza zoona zimene zinkachitika zimene zikuchitika zimenenso zikhale zikuchitika ngati maprofeti. Now izi zachitika kwapezeka kuti boma lija linachoka kunabwera boma la Malawi Congress Party. Boma la Malawi Congress Party linangononga dziko lino nkhani ya chakudya, nkhani ya maphunziro, nkhani kaya kumayiningi, kaya nkhani china chilichonse 0/10. Apanga zimene zija koma iwo sadakali ndayo maphunziro zimene ankachita anyamata a DPP azikwanje kumayenda minibasi, kumayenda maujeni mabokosi bode ndizikwanje kumakhwakwaza zikwanje patala ife ndife ana mwakuti zinthu zimene sizinatithandize. Iwonso ndi anapitirira pamenepo makapanga zimenezo zimene sizinathandize. Lero chipani cha DPP chabwera chikuoneka kuti chabwera ndi utsogoleri wabwino kwambiri, utsogoleri wa masomphenya wa Professor Peter Mutharika. Malomo nena kuti timuthandize Professor Peter Mutharikayo ndi onthandizawo sikuti nda kuchipani chake chokha cha DPP zipani zina. Choyambirira ndi manena kuti chipani cha UTM chimene anthu amachiyang'ana kunena kuti utsogoleri umene anausiya Dr. Saulos Klaus Chilima, utsogoleri umene wabweretsa Dr. Daliso Kabambe umaoneka ngati kuti ndi utsogoleri wabwino wa masomphenya ukhoza kukhala ndi ma checks and balances kubomako kuti zinthu ziyende bwino dziko muno. Malomo tino apange zimenezi ndi akutumizana anyamata azikwanje ku polisi kumakalimbana ndi apolisi kuti iyayi uyuyu nkhani imeneyi ndi andale ameneyi atuluke kuno. Zinthu zimene sizingatithandize. Ndimafuna nene kuti ndimafuna kunena kuti ineyo ngati mmodzi amene ndimakamba nkhani za dziko lino la Malawi, posatengera chipani, posatengera kaya mpingo, posatengera chani, nkhani ndiyonena kuti sitikufuna tizimva nyimbo ngati yona ti ife kodi tikhale chonchi, amuna akungotithawa, anthu akungotithawa ku chipaniku. Iyayi ngati anthu akuthawa ku chipaniko ndi khalidwe lanu lonyasa limene mukuchita ku chipaniko. Chipani cha UTM chinali chipani chabwinobwino koma kuli timilungu tinatake amene akufuna kukhala pompous kuti chipani ichi ndi chawo. Zimenezo ngati mfumu ya ndodo mdziko muno sitilola. Kuchipaninso cha UDF chifukwa cha utsogoleriso umene uli kumenekoko wena kumachitenga chipanicho ngati cha nyumba mwawo, cha amayi yawo, cha bambo awo, cha gogo awo. Zimenezo ngati ne mfumu ya ndodo sitilola. Chifukwa anthu amene ali ku chipani cha UDF uko ndi Amalawi amene akufuna zinthu zabwino, amene akufuna achite ma checks and balances kuboma ili limene lilipo la DPP kapena kuti boma la lero. Anthu amene ali ku chipani cha UTM ndi amene akuona zolakwika zimene zikuchitika ku UTM ngati akudzudzula, ngati akuyamikira. Tiyeni tiwamve kuti ko akuti chani. Mukunena kuti akambala ndi amene akononga chipani. Kodi iniyo mwayitana akambalawo nkukhala nawo pansi ndi anthu amene mukwane nawo? Kodi anthu amene mukungowachotsawa munayankhulana nkuona kuti popita chisokolo zinthu zikhala banji? Tsopano ine ngati munthu amene ndimayankhula nkhani za dziko linoli sindilolera chipani china chilichonse m'dziko muno, kaya ndi ku DPP, kaya ndi ku UTM, kaya ndi ku Malawi Congress Party, kaya ndi ku UDF kuti mwapange anthu nkhanza amene ali ku chipani kumeneko chifukwa choti inuyo muli ndi zofuna zanu ndi anthu aja mwina akudzudzulani pa zina, inuyo nde mukhale patsogolo kumapanga anthu nkhanza mwina kumachosa ku chipani. Zimenezo nde tiuzane pano sindilola. Zimenezo nde ndiuzane pano. Ndiuza ma activists anzanga aja ndimanena kuti adziko aja ndiwapempha kuti ayankhule. Mchitidwe ndi umene ukuononga kwambiri. Mchitidwe unkachitika ku DPP yakale, mchitidwe unkachitika ku UDF yakale, mchitidwe umachitika ku Malawi Congress Party yakale kapena ku Tonse Alliance yakale. Kungodzuka lero opanda dongosolo lokhazikika akuti tachotsa mchipani chibwana cha mchombolende. Chipani ichi cha UTM founder wake mmodzi mwa mafounder malemu Dr. Saulos Klaus Chilima komanso awamuko anyoza lero akambalawa adanena kunena kuti chipani ichi nchawina aliyense, ngakhale mwana amene akubadwa tsiku la leroli chipani ichi nchake. Kusonyeza kuti aliyense ali ndi ma views yake, kaya akulakwitsa mukhale pansi mukambirane, kaya akukhonza mukhale pansi mumuyamikire. Ndiye izi zomanga kuti mwadzuka kumalemba akambala iya
ndi munthu woyipa mwakuti kukatumiza minibus yachikhalire ndi zikwanje ku polisi nkhani yoti yachibwana chenicheni anthu oti no mwina amasembana pangani kuti amanena na nkhani za mabodza inu zikugwizana chani zimene zikuoneka kuti utsogoleri kumene kuchipaniso cha UTM mukonze ukhale utsogoleri wabwino tikufuna utsogoleri ngati unali wa Dr. Saulos Klaus Chilima utsogoleri wabwino a Dr. Kabambe ndi mtsogoleri wabwino koma kuti timilungu tina timene tufuna tisokoneze chipani chimene chicho ine ngati mfumu ya Ndodo sindiyang'anira chibwana ichi ndi cha mchombolende tikufuna dziko lino likhale ndi zipani zotsutsa zamphamvu kukanakhala kuti chibwana chimene amapanga Amalawi Congress Party kunalibe chipani china chake cholimba kunalibe chipani cha UTM kapena chipani cha DPP bwenza Amalawi Congress Party baja atangozisandutsa ngati ifeyo zibulu zoyika mo sugar kapena zitsere kwere kapena zitsiru koma chifukwa chonena kuti kunali kutsutsa kwa mphamvu nchifukwa izi zinakhala chonchi chipani cha DPP kapena boma limene lilipo lero kuti liyendetse zinthuzi lizidzulidwa ngati kupanga zinthu zolakwika liziyamikiridwa ngati kupanga zinthu zabwino zonsezo zikufunika kukhala ndi zipani zotsutsa zamphamvu ndiye chibwana chimene chikuchitika ku chipani cha DPP amene chipani cha UTM kumakapanga kumatumiza anyamata kumapita makaopseza anthu ena iyayi ndiye khalatu DPP akalijatu so DPP yo zibwana zimenezo inasi pati kupanga zokomera anthu ndiye inu yono amene mukuti mukukonzekera kudzalowa mboma 2030 kapena mukonzeke ineni manena kuti kuthandizira boma la tsiku la lero zibwana zimene mukuchita ku UTMs mungathandize boma lingamve kunena kuti awa kupanga zakuti inuyo muli kotsutsa mukene mupange zinthu zotsutsa koma mwanzeru kunena kuti apa tipange chonchi osati zomatumiza minibus kumapita kukalimbana ndi nkhani zachibwana zonena kuti chifukwa anthu ena ake amachita bullying kapena kuti amanamizirana nkhani ndiye wapita ku polisi ndiye kupita kukumeko makatulutsana zimenezo iyayi dziko lino limayenda ndi malamulo mfumu ya Ndodo ngati yalakwitsa ipite ku polisi ipite ku court wina ngati walakwitsa apite nkhani ndi malamulo akuyenda bwanji osanena kuti ine chipani chindibagire kapena mpingo undibagire kapena boma lindibagire iyayi tiyende mchilungamo tiyende mchiyero nchifukwa chake Thomas Chibadwelo akunena kuti awa amayiwo akunena kuti kodi ife tikhala chonchi amuna wasa kutiona amuna walipo akazi walipo koma akuona kuti zimene zikuchitika apa nzachibwana awa amayi wasingakhale nawo pabanja awa abambo wasingakhale nawo pabanja akungopanga zalero chimodzimodzi zimene mukuchita ku chipani cha UTM ndipembe utsogoleri wa Dr. Dalitso Kabambe kunena kuti usasekerere zinthu zachibwana usamvere anthu amiseche anthu olakwika kwambiri anthu amene afuna aununge chipani chimene cha UTM chipani cha UTM chili ndi anthu amene amachitsatira chipani cha UTM chili ndi anthu amene ali ma founders ake akuyenera pasidwe ulemu ndipo mmodzi mwa ma founders yo ndi Dr. Nyelton Kambala izi ndeni manena chifukwa ineyo biography ya chipaniyo pena ndi pena ndimapadziwa palibe wina akangabwere kumeneko kumandinamiza ine ena kumaimba phone kumandifusa kodi inuyo mukunyoza Dr. Dalitso Kabambe inuyo mukunyoza utsogoleri wa chipani inetu ndiye ndikuuzeni tu ine ndilibe ndawo itonyoza Dr. Dalitso Kabambe Dr. Dalitso Kabambe ni president wa chipani cha UTM koma ngati pali mavuto tiauze Dr. Dalitso Kabambewo akonzerwe mavuto mwabwinobwino inuyo munena zimezo chifukwa chani ine hivi ndayi imene ndinkanena unayo kuti utsogoleri wa dziko linoli uchoke m'manja mwa achakwera usinte ndidanena akunena kuti pali zipani ziwiri zimene zikuoneka kuti no zikonza kutenga utsogoleri umenewu ndiye chipani cha UTM kapena chipani cha DPP ndipo izozo zimene zidachitika ndipo ine ndi amene ndapempha kunena kuti zipani zimene zizo chipani cha UTM chipani cha DPP ndi zipani zina apange mgwirizano kuti apange mgwirizano ndicho linga chonena kuti zinthu izizi mwina potenga boma atengere limodzi komano mwina nkuteka kuti utsogoleri akuluakulu kuseriko anakanukana zimenezo ife tibe nazo vuto koma nkhani ndionena kuti utsogoleri wa lero zinthu zikuyenda bwanji ma checks and balances akupanga bwanji tsopano izi zimene mukupanga ku chipani cha UTMuzi siti kuzifuna zimenezi ndipo zitheretu ndimafuna nene kuti ngati mchitidwe upitirire sizisintha tiona step ina imene tingatenge kuti dongosola ku chipani cha UTM zomanyoza anthu enazi zomanyoza ma founders zili ngati kunyoza tu makolo pa khomoto ine ngati mfumu ya Ndodo zimenezo sindilola izi ndimafuna ndipereke warning ku zipani zina kuphatikizaso chipani chimene chili mboma tsiku la lero kuti ngati mfumu ya Ndodo sitisekerera zinthu zolakwika zinthu zimene zikulakwika zikhala zolakwika tizika pambalambanda zinthu zabwino zikhala zinthu zabwino tiziyamikira cholinga masomphenya a Professor Peter Mutharika mpulumutsi mkulukuta moyo zinthu ziyende bwino mdziko muno kuchokera ku capital city ya Ndeka kwa Morrison village TH Galo kunabadwa mwana otchedwa
Emmanuel Lea Makatani, Mpalamatabwa Msema Mitondo, mfumu ya Ndodo, Paramount Chief, nde ineyo. Koma nkhani yayikulu ya lero ndionena kuti kuchipani cha UTM utsogoleri ukonze izi zomangolemba na social media kunena kuti uyu ndame akononga chipani. Ayi, muitanizane nsanga mukhale pansi mukonze mavuto. Sitikufunanso kumamva izi zonena kuti ayi apa mwakuti ayi. Kuchipani cha DPP mwina ndisanatseke kuli anthu ena amene amayigwira ntchito bwino kumene koko koma mwina samaonekera. Ndikunena momveka bwino kuti mmodzi mwa iwo ndi Noel Lipipa, phungu wa Chilomoni Kabula na Ncholi constituency, amene mukamuyang'ana wachitenga constituency imeneyi akufuna ayisinde. Akuoneka kuti aphungu amene ali kumeneko nthawi imeneyo palibe chimene chimachitikako cha nzeru, koma uyu akuoneka kuti wabwera kudzakhala. Ndipo ndikunena kuti anthu awawa ndi amene tikuwafuna m'dziko munomo, omakonza zinthu osatengera kunena kuti akuti achite kundiuza kapena ndidikira akuti jene apange, koma kungokhala pansi wekha nkuganiza ngati mmene akuchitira Isaac Jomo Osman, ngati mmene akuchitira Professor Mpulumutsi Nkulukuta Moyo Peter Mutharika. Posadikira kunena kuti andikudikira akuti andipange zakuti iyayi. Tikufuna dziko linoli anthu ena amene ali kuthekera, anthu ena amene akudziwa zochita nalo dzikoli, tiyeni tichite. Uyunso mukamuyang'ana Bushiri uyu kumpirako akuoneka kuti wabwera kudzakhazikika. Tikufuna tu anthu ngati amene wowo, anthu paokha kuti akunza kuchita zinthuzo mwa iwo okha, osadikira kuti ena akawathandize. Boma likamabwera nkuti lithandizire zizikhala kuti tikupitira patsogolo ndi zimenezi. Noel Lipipa uthenga uwu mwapatsire kunena kuti mfumu ya Ndodo, mmodzi amene amayankhula pa nkhani za mdziko muno, akunena kuti ntchito imene mukuyigwira ku Blantyre Kabula constituency ku Chilomoni na Ncholi ndiyapambana kwambiri, ndipo muyipitirize. Ngakhale kwa Roma manena kuti ntchito imene mwayiyambayo muyipitirize, inunso mupitirize. Ine komanso amalawi onse wenanso okhala kudera limene iniyo mukuyimirako akukunyadirani. Ndikukhulupirira kuti Nkulukuta Moyo pobwera posintha nduna zina tsiku lina adzakuganizirani chifukwa cha ntchito yabwino imene inu mukuchita. Mpalamatabwa Msema Mitondo, ndatsanzika kale, ndapita.